Telecuraçao. Bon nochi Kòrsou. Bon nochi Kòrsou. Bon nochi Kòrsou. Bon nochi Kòrsou. Sintonízate. Telecuraçao. El Rey Germán Gruber. Televidentenan felis anochi y bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un placer pa nos ta ei hunto ku bosan y comparti atrobe un rato mas di informacion, di entretenimento y di cosnan interesante. Manera nos sa, den e ultimo dianan ta tin algun malcontento, algun conflicto, algun punto di discusion, si nos por yama el asina, entre e grupo di trahadónan di ABC, nos kompania di konvoi, autobus bedrijf, i el a kondusí na un paralisashon di e servisio. Nos a tende diferente espasio informativo, diferente opinion, diferente reklamo i nos último kontakto tabata na e momento ku a avisá ku lo bai sinta na mesa Sindikato, minister, etcetera, etcetera, pa saka algun konklushon. Den medio di komunikashon a sali ku ta tin algun proposishon ku a normalisá e situashon i ta p'esei awe nos invitado, señor Wendell Mullen, ku ta presidente di e sindikato AGTK Cadmo, ku ta e sindikato ku ta agrupá e trahadónan. Señor Mullen, bon nochi, bon biní, un plaser, danki pa ta ei huntu ku nos i mi ta spera ku nos por trese trankilidat den e poblashon, no solamente pa e situashon aktual, pero den e sentido ku nos sa ku tin diferente servisio, Selikor, nos servisio di telekomunikashon i awor konvoi tambe ku a mustra su malcontento pa cierto cos cu ta pasando den e caso por ehemplo di telecomunicacion no ta e trabahadornan pero ta e poblacion cu no ta contento cu loke ta pasando cu e cambionan cu nos a sufri cu lamentablemente servicio no ta ey y cu tur e contratemponan cu covid a trece nos ta pasando den situacionnan realmente ferfelu y cada bia cu ta bin algo mas acerca ta un motibo mas pa nos pa nos comunidad ta preocupa. Den e momentonan aki, señor Mulling, nos ta grabando, mi tin cu bisa, e programa aki nos ta grabando riba djamars, y djarason, sorry, djarason. Y n'e momentonan aki nos a haña anuncio cu e situacion ta normalisa. Kico señor Mulling por bisa nos di esaki? Sí, na primer lugar, Germen, bon nochi y danki pa e invitacion. Un placer, un placer. Y tambe mi kier aprovecha mesora un feliz aña pa bo y bo crew. Y natural bo famia y tambe henter pueblo di Kòrsou. Masha masha danki igualmente. Sí, mi tin ki bisa ku bèrdat e situashon na ABC a normalisá. Ayera tardi ora a yega na un akuerdo ku gobièrnu, den e kaso di gerensha i e kosnan ta riba papel. Nos a yama un reunion ayera tardi ku e trahadónan i natural gerensha tambe a e oportunidat di duna splikashon ta kiko e palabrashonnan ta. Anto ora i nos di nos turno a bisa trahadónan pa bai traha. Esei ta nifiká ku e servisio kuminsá bèk awe-meinta. Den mesun rosea mi kier a aprovechá pidi nos diskulpa pa na e usuarionan ku e situashon a kana di tal forma, pero no ta tin otro opshon den e kaso aki. Mi tin ke bisa ku ta kosnan ku tabata tin ta papia atraves un par di aña kaba pa buska solushon ku no a yega na dje. Anto ayera ta eigenlijk for di djaluna e manifestashon di e malkontentu ei ta pasobra e trahadónan a mira nan eksistensia na peliger. Anto nan no ta tin otro opshon. Anto natural klaro nos sindikato tambe sostené nan den esei i bo ta mira ku a yega na solushon. Ya. Señor Meulen, e petishon di e trahadónan konkretamente kiko tabata ta? Bon, pasobra e petishon eigenlijk tabata di gerensha en prinsipio, ku tabata hasi sierto petishon pa ayudo finansiero. Ta konosí ku e kompania ki ya pa un par di tempu tabata pasando den un malesa finansiero. Esei ta debí na e situashon di kandidat di paseronan ku a baha i tambe debí na e maneho ku gobièrnu ta himba pa ku e kompania dor di rekortenan sin avisá adelantá di e loke nan ta yama supsidi. Ta bon mi splika un ratu riba e aspekto supsidi ta dikon eigenlijk autobusbedrijf ta haña un supsidi. Autobusbedrijf ta haña un supsidi basá riba e echo ku e tarifa ku ta e usuarionan ta paga ta hopi abou. Ta un tarifa di un 70 i 2,20 pa banda abou. Ke manera stad district ta un 70 i e ruta di banda abou ta 2,20. Anto den e kuadro ei pasobra e tarifa ta abou, anto gobièrnu ta duna un supsidi, den e kaso aki tabata kasi 9,3 mion 3 aña pasá. Anto huntu ku esei, lokual e gobièrnu duna un supsidi i lokual e un 70 ke 2,20 ke usuarionan ta paga, ta forma un om en bij mas o menos 14 mion. Anto ke 14 mion ei ta manehá e kompania. E kompania ta un NV di gobièrnu, no su meta ta generá ganashi, pero bo tin ki tin sufisiente sèn pa bo por kubri bo gastunan operashonal, pa bo mantené konvoi, paga seguro, kumpra tayer, etsetera, etsetera. So ta kasi 25 ruta tin ku tin ki kore, ku bo tin ki kore sea tin wende òf no tin wende, bo tin ki duna e servisio. Anto esei atraves di tempu e 14 mion ku ta haña, bo mira ku e gastunan ta mas altu ku esei. Anto esei tin diferente faktor ku ta kondusí, natural tin e gastunan di personal, tin gastunan di fuel ku ta subi, etsetera. En todo kaso henter e kost pa hasi negoshi na Kòrsou ta subi, anto esei ta manifestá su mes na ABC tambe. Awor versus di aya banda si a surgi un situashon i esei ta e situashon ku a surgi kaminda gobièrnu ta hasi rekorte debí den gobièrnu su situashon finansiero mes ta hasi rekorte den e parti finansiero. Na aña 20 Esta den e supsidio por ehempel? Si, korekto. Aña 2020 gobièrnu kòrta 300 mil florin sin previo aviso na e kompania. Gewoon kòrta esei. Anto bo ta haña en kombinashon ku e rekorte ei ya nos a drenta den malesa ekonómiko na pais, konsekuentemente ménos hende bin ta kore den bus tambe. Poko poko esei a bin ta baha un tiki. Awor aki lokual a kulminá e kos, la mester drùpel ku a yena e hamber, ta e echo ku dado momento na akabamentu di aña gobièrnu a pasa su presupuesto, anto den e presupuesto ei nan hasi un rekorte di 1,3 mion. Ke men ariba dje situashon komo a pinta kaba e defisit nan ku ta tin ya ku a kuminsá bira struktural, gobièrnu a hasi un rekorte di 1,3. Anto ora e klaro e trahadónan mirando e kos ei bo no tin opshon. Ke men anto ora e trahadónan ora nan haña splikashon di gerensia pasobra gerensia saka un komunikado bisa tene m'a hasi ate kosnan ku mi a hasi seka gobièrnu. Anto ora den kaso ku bo ta lesa gobièrnu aki komo kompania di ABC ku ta akshonista, e ròl di akshonista ta pa sostené e kompania den tempu bon òf tempu bon. Pasobra ta bo, la mi un trato business, pero ta abo ta doño, bo ta karga ku e lasten ku e lustennan. Ora kos ta bai bon bo tin e gloria, pero ora kos ta bai malu tambe bo tin ki karga esei. Anto nèt esei e aktitut ku gobièrnu tabata duna anti pa loke autobusbedrijf nan ta manda karta, nan ta haña kontesta. Den e kaso ultimo fe 2019 a bin pa pidi pa oumentá e tarifa un tiki pasobra si bo ta kòrta den e supsidi si no e kantidat di pasaheronan no ta baha pero e kompania mester keda operashonal pa survive. So si ta 20 hende tabata drenta bus na Fuik awor aki ta drenta mi ta bisa un kos 15 tin 5 hende menos e bus si tin ki usa e gasoil e personal pa e bai Fuik pa e kuechi 5 hende ku antes tabata 20 un hende mester kubri ki gastunan. Anto esei ta e punto ku altamente nesesario ku e parti finansiero ei pa loke ta tarifa a hasi petishon for di 2019 pa oument'é ku 30 sènt. E tempu ei ta tin un advis negativo, manera bo sa ora tin tipo situashonnan asina aki pasobra e tarifa tambe ta gobièrnu ta maneh'é, no opstante ta duna supsidio pero te ta bisa tene mi ke pa bo kobra te tantu. Anto a hasi un petishon pa 2019 esei a wòrdu rechasá. Dos okashon den 2019. Den 2020 aki a bolbe hasi e petishon, anto e si ta tin un advis di parti di meo positivo pa kese. Mirando e situashon ku covid a medala den etcetera. Korekto, korekto. Ora tin un advis. Pero e advis ei a keda bira rònt e no a wòrdu ehekutá. Fei òktober si mi no ta erá akabamento di òktober ta riba mesa e no wòrdu ehekutá aña abri. I tur esei. Tabata kulminashon ku e trahadónan a bisa, No, e asina ki si nos ta mira ku e barku aki ku yama ABC ta bai dal pega. Anto aparte di esei, ya kaba pa loke ta aspekto finansiero tabata debe un kantidat di sèn na e parti sosial, belasting etcetera. Kemente esei ta e situashon di ABC ku a kondusí ku e trahadónan a bisa, No, awor ki si nos ke klaridat. Nan a pidi klaridat di parti gerensha, gerensha spika nan praktikamente ku su man ta mará. Despues nan a eksigí pa e minister tambe bin duna un splikashon den e kaso di señora Zita Leito ku a bini tambe ku a skucha tur e inkietutnan ku nan tin ku a kontestá nan i praktikamente su kontesta ta hey nos ta den un situashon ku gobièrnu no tin sèn etsetera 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 pero e trahadornan a insistí bisa bai buska e kreatividat buska e kreatividat nesesario pa tòg por yuda e kousa nos tur ta pasando den situashon difísil Pero nos tur tin busca modo di yuda otro pa nos sobrevivi. Ya, ya. Señor Merlin, e e ABC di temponan di señor Con aya y e ABC di awendia, ki ta diferencia pa loke ta su productividad, su servicio, e manera, e calidad di servicio? Pasobra ora cu nos ta yama un compania di gobierno, Mi ta suponé ku e maneho mester obedesé na e liña di un kompania, solamente ku akshonista ta gobièrnu. Pero e kriteria di servisio, di efisiensia, pero tambe di benefisio pa su trahadónan mester keda demostrá a lo largo di tempu, e tempunan aya ku e tempunan aktual, kiko a kambia, kiko a bai dilanti, kiko a bai atras. Bo sa, laat mi bisa kada tempu tin su retonan. Tin su retonan. I tin su realidatnan. Na e momento ku Con a drenta ABC tabata un situashon ku e kompania tabata sumamente pésimo. Si mi no ta erá ta tres òf kuater konvoi a sobra. El a haña un bon sosten di tempu dje diputado ku a komprondé e nesesidat di ABC su ròl den transporte públiko. Anto esei el a duna tur sosten finansiero, a konvensé Eilandstraat, konvensé Bestuurcollege Tuma tempu pa ban kambia rumbo pasobra e ABC ta un la mester un player hopi importante pa loke ta den transporte públiko. Anto el duna sosten anto el kana. E maneho di Con tabata kompletamente diferente, e tabata un gai hopi sosial, e tabata un gai ku tabata lobby pa logra su kosnan. Anto e tabata papia hopi ku e usuario pa nan komprondé su doló i e doló dje kompania i pa duna sosten nesesario. Anto praktikamente el a logra. Paulatinamente e kompania bin ta krese. Despues nos a haña e direktora Paulina ku tambe sigui la mester den mesun paso einan pero tòg un tiki mas kouteloso, un tiki mas konservá, no ta sali hopi den publisidat bisa over dje kompania. Anto esei tambe nos a tin nos kritika riba dje pasobra nos ta kere e kompania ki manera bo bisa ku mester duna servisio mester papia pa e pueblo, mester bin ku kosnan inovativo, mester desaroyá e laat bisa awor aki sigur den e situashon ku nos tin pa loke ta teknologia etcetera i mi tin ku rekonosé si ku awor aki e ultimo tres o kuater aña abc a desaroyá sierto teknologia ku por yuda e kousa. Mi ta duna un di nan ta e app ku nan ta pendiente pa lansa kon bo por wak unda e konvoi ta na ki sitio na momento esei. Internamente pa loke ta aspektonan pa usa menos sèn riba konvoi, usa karchi etcetera. Ke men a bai un tiki ki tempu pero bo mester sa si pa bo hasi tur e kosnan e ta kosta sèn, ku ta hustamente si bo no ta haña un medio tarifa òf e sèn ku ta wòrdu pagá òf e sèn ku ta wòrdu supsidiá no ta sufisiente, bo ta kai kòrtiku pa bo sigui desaroyá. Pasobra e desaroyo ei on the long run mester bai yuda si e kousa ku tin mas hende ta kore den bus. Pasobra e situashon ku nos transporte públiko ta awor aki no ta bon. E no ta bon reglá, no e parti di konfiabilidat ku hendenan mester konfia ku sierto bus ta kore na tempu ku nan esei no ta. E horarionan no ta no ta no ta kanando puntual. Si, na ABC mi tin ki bisa pa ABC si e horarionan ta kompletamente reglá pero e punto e parti la mi pone e parti di infrastruktura nos rutanan nos trafikonan. Ta pone ku hopi bia bo ta stanka i bo ta kai fe orario. Bo si bo pon un ruta manera Caracas bai etcetera bo tardi di ora na tardi banda bou tambe si su tin su retonan Rooseveltweg tambe pero al bi al e ora di salida ku yegada. Den linea general ta pone riba papel y tin informacion via site y awor ki manera mi a bisa e aspecto di app cu nan ta desaroyando ta ey pa loke ta autobusbedrijf. Pero bo mester autobusbedrijf ta mi bisa ta binti 25% di e totalidad di di hendenan cu ta haciendo uso e ta cubri e otro 80 of 75% ta e busnan chiki pero no tin un sincronisacion na beneficio di e usuario. Ke men sincronisacion mi ke men Ku si bo no haña e bus grandi, bo sa ki ora e bus chikitu ta pasa di tal ora, òf bo por kohe e bus chikitu baki nan, anto subi na e bus grandi ena. Ke mende e reorganisashon ei, mi tin ki bisa si bo bai wak den e programanan di gobernashon di turno di añosnan, dje sinku aña bin patras, tur lo bo mira den un forma copy paste nan a kohe pone den kada programa di gobernashon. Mester reorganisá transporte públiko, pero te dia djawe esei no a logra. I e no logra si nos pasobra no tin un bon planifikashon i no ta pone finansasnan e medionan den un proseso di tempu pa bo desaroyá yega. Pasobra e bus chikitonan ei bo tin ku duna nan rèspèt. Nan tabata tei kaba, bo no por yega fòrsa nan bisa nan, ey bosnan bai traha huntu ku abc. No ta bai. Bo mester planifiké pa un término di tempu i pone finansanan nesesario pa bo desaroyá yega. Ya. Pa loke ta trata, bon, ya nos a comprende si nos ta saca e som, e resultado di loke señor Mullins a bisa, cu e cantidad di hende cu ta haciendo uso dje convoynan no ta esun necesario pa mantene e ingreso manera mester ta, dificilmente lo por tin espacio pa cumpra mas convoy of pa kisa eleva e estado, e calidad dje convoynan. Un persona un biaha a hacimi un comentario estando na banda bou cu el a bisa, Ata ei German, wak un doló ei un convoy asina grandi completamente bashí riba un djadumingu coriendo na banda bou. No tin espacio por ehempel cu na lugar dje convoynan grandi por usa esun chikí, e ta trece algun beneficio of realmente ta algo cu practicamente ta mesun cos cu ta chikí of ta grandi? Bo sa wak tin aspektonan di lei ta regla aspekto di e kandidat di bus. Autobusbedrijf ta un kompania ku mester sòru pa konvoinan grandi. Anto tin limitashon ku nan no tin mag di tin bus, mi no ta era ku ta karga ménos ku dieskuater hende whatever. Nan mester ta nan mester diesinku bai ariba. Anto abc atraves un par di aña, ya ta diespiku aña kaba, a buska e busnan mediano. Correcto. Ku ta dishete, mi ta kòrda e tempu, e tempu diputado Godett. Anto eseinan tabata, Mi ta esei kòrda tabata esnan en meta. Cava ku tabata bòltu kada bia, pasobra Sí, sí, ku a sí, bin sí, for sí. Venezuela si Pero ku. e esunnan esakinan ta e agrarionan ku a bin for Brazil, pero e esei tabata e meta pa lokual pa ilustrá i pa e sierto rutanan ku tin ménos nan bisa drùk pa bo pone bùsnan ei. Pero atraves di tempu. I nos hasi un análisis dje djeshete nan busnan ei, si no ta ocho ta nuebe ta kore te ainda. Ke manera bo ta haña nan tin defekto i nan a bira bieu etcetera etcetera. Pero anto bo ta haña bo ku e situashon ei. Pero ta hustamente bo ku un bon ehèmpel pasobra e ehèmpel ei ta ilustrá ku no matter kiko ku pasa sea abc tin bus mediano ke por usa si òf no, e tin ki bai buska e usuario si. Anto si ta e konvoi grandi e tin ki lucha bai kuné, e tin ki hasié. Pasobra e ta esei ta para e servisio i manera tin rutanan por ehèmpel ku niun hende no ta kore, niun bus chikito no ta kore. Ta ruta di Westpunt por ehèmpel i Kenepa, Lagun, niun bus chikito no ta kore. Ta autobusbedrijf so ta kore. Anto e tin ki duna servicio. E obligacion di bai busca hende. Si, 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 ya, ya. Esei ta e situacion. Wel, ta algo cu kisas nos no ta para keto tin biaha y manera poco dia pasa cu nos tabata analisando e situacion di e trahadornan di di Selikor tin biaha cu ora cu tin e tipo di di crisis cu mester implementa horarionan extra cu ma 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 pone un ehempel di un programa poco dia pasa cu mi tabata tras di un truck di Selikor anto e mesun chofer mester a baha Tuma e kliko, anto e kliko esun grandinan komersial, hale, trese na e trùk, bash'é, hib'é bèk pa bolbe subi e trùk. Anto mi ta bisa, tin bia nos ta nos ta komentá, pero e tipo di di trahadónan aki ku ta pasa tur dia den un kamin di krus, ora ku nan ta yega kas, mi no sa si e persona ei por sikiera kalkulá kuantu bia el a subi i baha for di e trùk. Hopi biaha nos shofernan di konvoi tambe tin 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 su su aporte y tin su su merito cu nos mester tene cuenta cune. E trahadornan awendia nos tur como pueblo como pais mester aplica e sentido comun. pa por suavisá e sirkunstansianan ku tin pasobra nos tur mester ta konsiente ku tin un impakto ekonómiko rònt mundu i ku Kòrsou no ta un eksepshon. Pero nesesariamente einan nos tabata papia ayera di gerensia. E gobernantenan nobo ku mester bini mester ta gerentenan, personanan ku e kapasidat, señor Mulin a usa un palabra ora ei, kreatividat. Por ehèmpel, nos a mira ku tin sierto konvoi ku tin propaganda riba dje, mi ta suponé ku esei ta trese un ingreso den e kompania. Siendo ku tin tantu billboard a lo largo di di nos komunidat, señor Mulin, dikon tur e konvoinan no tin propaganda riba? Bo sa esei ta un maneho tambe ku ultimo añanan Autobusbedrijf a kuminsá kuné ku bou di kual nos ta a aplaudí esei i nos ta aplaudí esei mas tantu komparando ku un pachanda ku pachanga bus dikon pasobra e invershon ku bo ta hasi pa hasi kos ta ta ménos i bo ta haña mas ingreso pasobra e kompania ku pone propaganda e ta keda kuné pero un pachanga parando bus hopi bochinchi hopi bon hopi tur hende ta dibertí pero un dje speaker òf ta twitter mi sa kon nan ta yama nan kima. Ta un gastunan enorme, anto ku e ta kima regularmente, bo tin ki keda invertí, anto bo tin ki pone bo mes sèn ku bo ta hinka den e kos ei versus e lokual bo ta gana. Pero propaganda si ta un kos pa mi. I mi tin ki bisa ku abc ta trahando duru riba esei, pero lamentablemente nos a nos situashon di covid ku hopi komersiante a hisa pia un rato pa logra esei. But anto esei mi ta kere abo den e medio bo por splika esei hopi bon. Pero esei ta un dje motibunan básikamente awor ku ese sistema led nan ta bezig den pa pone riba konvoi. Tin un konvoi eigenlijk pará einan kasi un aña ta wardando e toke final pa nan lo bo bai mira los sistemanan di led ku lus ta kore komo propaganda. Ke men eseinan nan ta trahando riba dje pa pa yuda e parti tambe di interes pero Tur kos ta kai lanta manera bo bisa di situashon ekonómiko ku pais ta pasando aden. Pero e parti kreativo natural abc tin ki keda kuné den tur forma pa e usuarionan por bin kore den bus, pero di otro banda pa e por haña mas tantu entrada posibel. Anto esei ta un punto ku ta trahando riba dje. Ya. Señor Moreno, ku su permiso nos a bai kumpli ku algun anunsio di esnan ku ta hasi nos programa posibel. I djis nos a kontinuá ku mas di nos programa Bon Nochi Kòrsou, analisando e situashon di nos kompania di konvoi, e kompania di autobus, Autobus Bedrijf Curaçao, i e situashon ku resientemente a keda solushoná ora ku nos bini bèk laga nos wak serka e presidente di e sindikato ku ta agrupá su trahadónan, kuantu tempu e solushon aki lo bai dura i kiko ta loke e trahadónan ta ferwagt pa futuro. Djis nos a bèk. Bo mester prek i bo ke evitá di sali kas? No preokupá! Lap de Met tin e solushon pa bo. Traha un sita awe mes! WhatsApp Lap de Met na 670 52 21, yama nos na 736 10 30 òf email nos na info at lapdemet.org i nos ta bin prek bo te na bo kas. Si bo no por yega serka Lapdemet, Lapdemet ta yega serka bo. Tempunan a kambia i huntu ku nan nos kostumber i tradishonnan. Agensia Funeraria El Señorial ta pone na bo disposishon e manera mas safe i konfortabel pa dispidí bo difuntu den kompania di bo sernan kerí, amigunan i konosir. Nos drive-thru ta permití un bishita oportuno pa kondoler e famia, wardando distansia sosial di akuerdo ku e normanan di Covid 19. Sin baha fo'i bo auto bo ta duna e último ayó i famia ta apresiá bo bishita di kondolensia den tur komodidat i siguridat. Agencia Funeraria El Señorial, profesionalismo, siguridad y respet. Esaki ta loke mi kere mustra bosan awe. Esaki no ta un deep fryer of un air fryer manera nan ta yama awoki normal. Esaki ta tur den unu. Ke si bo tin esaki den bo kushina bo ta kla. Pasobra bo tin bo forno normal, bo tin bo air fryer e ora bo ka hasi batata of hasi Spare ribs of kiko bo ke, si bo ke bo kroketnan, tur kos. Esaki ta un forno kompletamente. Ata ki nan mete bisa bo, e ta un orno bo por asar, tostar, hornear, convection, ke mas kieres? Este oster se hace todo aki na bon prijs na Weto seis. Televidente y no lubida cu nos ta yega na bosnan danki na Bon Bini Supermarket. Dicon? Pasobra Bon Bini ta warda bo tur dia cu e miho prijsnan, cu e productonan di mas fresco, cu e variedad di mas grandi y cu e miho servicio manera semper. Un dje cosnan dushi, un dje stempel personal cu Bon Bini tin ta su servicio, su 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 manera di atende nos clientenan y e manera con tur nos bishitantenan, tur nos clientenan ta disfruta di haci compras den un atmosfera dushi, den un atmosfera manera ta na cas nos ta y cu productonan cultiva localmente, fresco fresco, nos tin productonan importa di e miho calidad tambe, tur pa bo haci bo escoho di acuerdo cu bo preferencia, semper den e miho ambiente y cu e miho servicio, E servicio di Bon Bini Supermarket pasobra. Bon Bini ta bo cas. Bon Bini ta bo cas. Sigur sigur. Na nomber tambe di Agencia Funeraria El Señorial, un organisacion cu hopi aña di experiencia dunando servicio cu profesionalismo y respet riba un tereno asina particular y delicado manera servicio funerario. Ta p'esey cumpliendo cu e reglanan y exigencianan gubernamental en konekshon ku e pandemia di Covid 19, nos a diseñá Kanando ku Tempu, nos a diseñá nos drive-thru i nos ta ofresé awendia e posibilidat di yama ayó na bo ser kerí i laga bo bishitantenan, bo amigunan i konosí bin bishitá, bin tuma despedida di e difunto den un ambiente práktiko i safe. Pa loke ta trata Covid 19, Agencia Funeraria El Señorial cu su experiencia di tanto tempo pa duna bo servicio cu profesionalismo y respet. Y na nomber tambe di Bon Prijs Appliances aya na Weto number seis nos tin un cantidad di cosnan great pa bo pasa y tira un bista. Na nomber tambe di Sambil. Sambil tin su horario nobo regulo e horario cu nos a caba di haña despues di regulacionnan. Ba pasa pa mi? Ok, un ratico asina pa mi duna bosnan e horarionan nobo nobo cu nos a caba di haña un comunicacion di Sambil ta di djaluna pa djadomingo di djesunor di mainta te cu ochor di anochi. Es decir, planifica bo siman cu semper un espacio pa bishita Sambil for di djesunor di mainta te cu ochor di anochi. Esey ta e parti di compras, e tiendanan. I nos food court kaminda tin e gran ambiente gastronómiko, tur e ofertanan kulinario, tur e chips, tur e limonadanan, tur e bebidanan, tur e kafetarianan, tur e restorantnan, tur loke nos tin den nos food court, un feria di kuminda, e ta habrí te ku nuebe or di anochi. Ke men nos tin mas espasio den e food court pa keda kompartí i disfrutá di tur e oferta gastronómiko aya na Sambil. No lubidá! Ku den e temporada aki Sambil ta ideal pa gosa den famia i kompartí un mundo di kosnan interesante den Sambil. Na nomber tambe di Labdemed, Laboratorio de Médicos, un organisashon ku a kumpli pa tantísimo tempu ku su filosofia di servisio ku ta marká pa e palabra konfiabilidat, espesífikamente awendia den e tempunan di Covid 19, dunando servisio no solamente pa Kòrsou pero pa diferente otro di nos islanan ruman. Ku e tèstmentu, ku e tèstnan di Covid 19, ku garantia, ku bon servisio, ku e fasilidat di ku nos ta duna bo servisio te den bo kas i asina aki bo por gosa di un servisio optimal ku e garantia ku semper Laboratorio de Médicos ta ofresé. Konfiabilidat. Shanan y nos ta bek cu mas di nos programa Bon Nochi Corsou. Nos ta conversando cu nos invitado, señor Wendell Mullen, e ta presidente di sindicato UGTK CADMU y nos a evalua e situacion di nos compania di convoy, nos a di autobus, nos a nos a comenta den e inicio e situacion cu a reina recientemente. E solucion cu a surgi, señor Mullen, ya cu nos ta bay den e recta final di nos programa, E e solushon ku a surgi ta un solushon definitivo, ta un solushon ku e trahadónan por biba kuné pa kuantu tempu? Bon, mi tin ki bisa bo tin ki wak kontinuidat di e kompania. Un dje puntonan ku a logra awor aki ta e oumento di 30 sènt. Ta nifiká ku entrante promé di febrüari e tarifanan ta bira dos florin ku dos sinkuenta. Ta nifiká ku tur e rutanan la mi yama nan di stat district ta bira dos florin. Esun di banda bou ta bira 2,50. Bo tin ku wak un situashon asina aki ta yuda e kompania awor aki na tempunan kortieko, medio i largu. Dikon? Pasobra awor aki kisas nos ta pasando den un malesa ekonómiko, ménos hende ta kore den konvoi, pero poko a poko esei mester bai subi pasobra tur indikashon ta ku nos ta trahando i tur hende ke pa mas lia posibel nos tin desaroyo ekonómiko. Pero una bes bo introdusí esei e ta keda. Si awor ki bo ta transportá mil pasahero pa dia, mañan ku Dios ke, anto riba e oumento ei ta zuiver riba e mil awor aki, e oumento di promé febrüari, pero si e mil ei bira 1500 aki ratu, e efekto ta bira riba 1500 awor. Anto nos ta mirando desaroyonan pa loke ta refineria Isla i e turismo ku mester bai desaroyá pasobra einan Ta hopi usuario ta usando e bus pa bai funciona, bai traha na isla, otronan ku ta bai traha den e mundo di turismo, Yantiel, Mirbanda Bou, etcetera, etcetera. Anto tur tur eseinan a kai afó awor aki. Ke manera einan e aumento di tarifa ta yuda riba un forma structural pa e tempo ku ta bini. E di dos ta e aspecto di e subsidio ku a korta. Anto einan gobierno den su totalidat, tur minister a acorda. ku ta bai inisiá e trayekto pa hasi kambionan den presupuesto pa sostené abc finansieramente. Mi a bisa bo e ròl ku gobièrnu tin den su ròl di akshonista no ta un ròl di para wak ku problema ta solushoná su mes. Ta meskos ku bo tin un negoshi, si bo sèn no ta yega pa kumpli ku bo trahadónan bo ta bai wak riba bo kuenta di spar. Abo ta bai banco, bo ta fia un rato pa bo paga bo trahador, pasobra ta un obligacion bo tin como doño di trabou. Anto esey mi ta kere a ta un, a bisa cu a trankilisa e trahadornan pasobra nan ta mira cu gobierno a duna atencion oido den un forma serio awor si cu ta bai traha. Natural tin otro punto, hopi puntonan cu mester cabe atende, por ehempel pagonan di belasting atrasa, pero esey ta down the road, pasobra segun e situacion ta mehora. Awor ke nos ta den situashon di pandemia ku a hit e kompania enormemente, pero segun e situashon ei tambe ta mehorá, bo ta bin mira e kambio. Kèmen e kos ta in place, ta p'esei nos komo sindikato e promé pregunta ku nos a puntra gerensha despues di tur e lucha aki, despues di tur lokual tin riba papel awor aki, nos a puntra gerensha bo ta na pas ku lokual tin riba papel? E ta duna bo un garantia pa lucha pa futuro pa tin un desaroyo pa nos por sigui desaroyá e kompania? Gerencia bisa si. Natural e cumplimentonan mester tuma lugar si, pa loke gobierno a palabrá, cu ta riba papel y firmá manera mi a bisa di Raad van Minister completo, anto esey ta duna e seriedad necesario. Nos ta spera cu den e temponan cu ta bin mester cumpli si pa e compania sigui desaroyá. Nos ta pidi pa nos no tin haya nos den situacion trobe cu gobierno no ta cumpli etcetera. Ke men a pone un base awor aki natural resto school bo ta puntra mi ki ta garantia si gobierno cambia ki rato whatever. Hustamente mi ta kere ta esey tabata lucha tambe pa pone cosnan riba papel si eventualmente si tin cambio di gobierno y gobierno ta continuacion y mester sigui cu e palabracionnan cu tin si den e caso aki pa loke ta autobus. Ya. Ayera ta tin spekulashonnan riba retnan sosial, inkluso hende ku tabata opiná ku e manifestashon di trahadónan den e kaso aki ku a paralisá e sirkulashon di konvoi ta tin tinte polítiko. Ki señor Meulen tin di bisa? Wak, esei ta absolutamente ku nos. Wak, ku no. Wak, nos, nos no a figurá nunka riba ningun lista polítiko. Entonces, nos a hasié intenshonalmente, pasobra nos ta kere kousa ku nos ta sirbi ta un kousa di sali na defensa di e trahadó, anto natural un polítiko ta sali na interes di e pueblo general. Anto segun nos e bon por match e kon ei sin mas. Anto p'esei nos a skohe pa ta sindikalista, anto nos ta hasi nos trabou serio. Ke men no, absolutamente ku nos nos ta refutá esei i kereme 140 trahadó ku ta sakrifiká, ku ta bisa tende ki nos no por soportá e kos aki, no por tin niks te maka ku politika pasobra tur e den e trahadónan ei nan tin nan simpatia hel blou tur pero ta nan ta nan a lanta postia pasobra ni maske ku Meulen ke influenshá nan den tal direkshon nan ta sufisiente inteligente pa nan bisa no esaki no pa nan ta mira realidat i praktikamente e kos a inisiá seka gerensha i no seka sindikato gerensha bisa tene ke mi man ta mará. Ata e selbet aki praktikamente tirá den ring. Trahadónan a anunsiá bosan. Mi ta sigui lucha si, pero mi sa ku mi ta logra den forma. Anto trahadónan bisa, no, bo tin ki logra. Nos mester hasi tur manera pa nos survive. Antes esei a pasa. Ke men tabata un union, un, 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 nan a, nan a, nan a uni moketa ku otro pa asina por a lucha huntu i gerensia i trahadónan a primi i a traves di sindikato e solushon a yega. Wak, un Of a traves di gerencia, mediashon di un sindikato. gerencia no por canta niun accion, pasobra esey e responsabilidad ey no ta di nan. Pero por E cos simula e e, trahadornan si pa e trahadornan bon, presenta e bon, conflicto. basicamente ami no haya impresion cu ta esey tabata intencion di gerencia. Gerencia a duna e indicacion na e trahadornan con e situacion ta real, el a duna e Oh, indicacion ok, acerca ok. nos tambe. Anto lógikamente e trahadónan ta bisa, No, mirando e situashon así, Nos no por keda nan man no krusá. por keda man krusá. Pasobra ora nan a puntra gerensha, Kiko bo ta bai hasi awor? Sí, mi ta keda papia, mi ta keda hasi mi esfuerso. E gerensha duna di konosé. Pero nan ta puntra, Sí, pero no ta basta tempu kaba bo ta hasi bon hambuku resultado. Kiko mester hasi? Anto ora ei, lógikamente ku e posishon ta kai mesora, gobièrnu nos ke tende di bo kiko e situashon. Anto ora ei ta p'esei a yama gobièrnu. Ora gobièrnu tambe bini bisa tende, ah, e situashon finansiero, nos tin wak-e. Anto ora nos trahadónan di, no, bai wak-e awor, buska e solushon pa nos awor pa nos por traha trankil. Pasobra wak, bo tin wak e kos no, hermano, e kos ta ferfelu. Si bo no tin medionan finansiero pa kumpli ku un kompania manera Autobusbedrijf asin, e kos ta bira esta peligroso. Mi ta duna bo un ehèmpel. Si no tin sufisiente medionan finansiero pa bo kumpra un tayo ku ta keshi pa e konvoi no slip ku e kandidat tiene a yende en peliger ta problema pero ta e shofèr ei mester bai kore bus e ke tayo keshi anto esei e ta bisa yeba wak esei ta uno i di dos si no tin medionan finansiero sufisiente pa paga seguro dje busnan ei pasobra e manera ku ta paga seguro wak ta pa kuartal pa luna e kandidat di supsidio ku bo ta haña e kandidat di sèn ku bo ta haña bo ta kita parti di salaris Bo tin kita e parti ku bo tin ki paga na onderhoud whatever, pero bo tin ki paga seguro tambe. Anto si esei no ta pagá no, bo ta ña bo ku e konvoi ta sali riba kaya, anto den un forma irresponsabel un kos pasa, anto tur hende ta puntra, hey sindikato, bo no tabata sa dje kon aki, bo dikon bo no señalá nan? Tur hende ta keme. Keme manera nan ta bisa, makaku su wowo ta hundu, e ta yora ku trempan. Nos ta visualisá sierto kosnan trempan i atendé nan trempan. Natural, nos ta para semper pa den un forma pasivo, trankil, buska solushonnan interno pa aden. Bo mira bon ku nos a himba e akshon aki tambe, nos a tene kuenta ku distansha sosial, nos a tene kuenta ku mondkapje i tambe nos a tene kuenta ku aglomashon konforme lei. Ta p'esei nos a bisa e trahadónan ayera keda kas trankil buskando solushon. Nos a pidi e usuarionan diskulpa pasobra e lucha aki manera mi ta bole bisa ta un lucha di sobrevivencia ta ta pero sobrevivencia na interes di e trahado di e usuarionan mes pasobra si no tin suficiente esei manera mi a bisa pa cumpli ku e cosnan ei nos ta pone pasaheronan den un situacion cu nan no sa y mi ta kere tur e hendenan cu ta duna comentario riba red etcetera ta falta di informacion wak ora bo ke duna un comentario riba un cos bo mester informá. Promé, Mi kere sí. mesun kos mi mira riba red tambe kuando e mesun sindikato ku a sera Inselair ku kiko kiko kiko. Ta falta di informashon. Nan a menshoná esta UTS ku nunka en nos bida nos su representante a duna di UTS. Ke men e i wak ta ta hopi fásil pa bo ta ventilá sierto kosnan den medio pasobra bo tin oportunidat pa hasié pero e mihó kos ta investigá. Si bo ke sa un kos Nos ta disponibel semper. Bo ta yama nos, nos ta duna bo splikashon, bo por laga tin otro opinion, nos ta respetá esei, pero nos ta bisa bo e realidat manera e kos ta. Ya, ya. Señor Meulen, bayendo un tiki riba e parti sindical, no? Nos a mira e desaroyonan di ultimo temponan, di aña pasá, I laga nos bisa si segun mi esaki ta e prome manifestacion, e prome conflicto laboral di aña aki, si nos por yama e conflicto anto, pero laga nos bisa un propuesta. Awendia tin diferente interesnan den nos comunidad, tin diferente tipo di asociacion, tin diferente tipo di iniciativa, tin un estilo di haci politica cu a cambia e manera di mustra of hala atencion di hende. Nos ta mira cu, por ehempel, cada biaha personanan cu nomber fake of asociacionnan cu nomber fake ta haci yamada riba rednan social, cos cu antes Atraves di e medianan tradishonal no tabata posibel pasobra bo tin un un konduktor ku ta guia un programa òf un un notisiero i i i sa kon pa hasi su trabou. Pero awendia tur hende no sin ku subi kaya, no sin ku subi kaya. E subimentu di kaya tin biaha ta ser manipulá pa hende ku otro interesnan i bo a yega di mira por ehèmpel un grupo sindikal Kombersando ku un minister mientras ku aya banda den e mesun situashon tin un otro hende ta grita no ku e kos ei no por hala hende no bin aki banda to ta bira manera un konflikto di interes ken ta grita mas duru pa por maneha e situashon esei mi ta haña ku ta stroba e gestion sindikal i e kobertura di medianan sosial kobertura te hasta medianan tradishonal. Tin bia ta perde e e punto di atencion riba loke ta tumando lugar paso si aya banda tin algo cu ta sona mas sonoro cu ta hala mas atencion te hasta por ta masha bon por leu mai minister cu ban wak kico ta pasando aya banda. Con bosnan ta premira e maneho sindical Cu tur e retonan cu nos tin, sabiendo cu nos tin un depresion economico, cu nos tin un cantidad di di companianan cu ta bayendo den un situacion ferfelo, te hasta companianan di gobierno mes, con bosnan tin algun algun evaluacion di e situacion y kisas preparacion pa futuro riba esey? Sí, wak, bo sa, bo tin ki wak e situacion di tal forma no, Herman, cu wak, ora nos wak den cuadro di unidad sindical pa logra cierto meta, eynan e dificultadnan ta bin, pasobra e interesnan no tur bia ta cuadra cu otro. Kimen, nos ke uni cu otro den e mundo sindical pa logra cierto meta, pero e companianan, e structura di funcionamento di cada entidad, sea ta stichting of fundacionnan di gobierno, ta otro. Entonces esey ta uno. E otro ta e madures di nos lidernan sindikal. Anto bo mester wak esei ta un den un proseso di tempu. Lo bo mira un aktitut muchu mas otro di e lidernan ku a desaroyá ku tempu, ku a sali fecha bou, desaroyá bin ariba. Pasobra nan a pasa den tur e strukturanan i nan a siña di e foutnan ku tin. Ke men awor aki loke e lidernan di mas trayektoria ku tei mester forha un unidat i un splikashon na e lidernan hopi resien kon nos por yega na interes komun ei. Ku no ta fásil, pero e ta un kos internamente. Foral ora bo ke bai traha den kuater unidat, e lidernan ku ta mas hóben mester siña skucha i mester ta habrí pa siña pa desaroyá. Pasobra hopi hende e lidernan nobo ta kere ta bini den mundu sindikal keriendo ku te dalmenti man riba mesa ta hasi nan lider. E papiamentu duru ta hasi nan. No, e hasimentu lider ta un parti di formashon di desaroyo interno ku bo tin ki prepará bo mes. Pasobra awendia semper e tabata asina, si pa bo dal man riba mesa ta un mesa bo mester ku un man bo ta dal man. Bo tin ki siña desaroyá pa bo por negoshá, pa bo por analisá kos. Pa bo por wak e momentum pa bo logra bo meta pasobra finalmente ta e resultado ta konta. Bo por hasi ñe kos pero si bo no sa kon bo ta kanalis'é anto si ta e problema. Anto den kuadro di unidat ora bo tin diferente lider huntu asina ta diferente direkshon tur hende ke bai. So tur hende ta sinti nan mes lider di e lidernan. Anto si no tin un hendenan ku eksperensia ku por guia e lider di e lidernan, bo ta haña konflikto. Bo ta haña situashonnan manera ba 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 bisa ei, ku un ta grita den otro kamber, bo komprende? Anto nos ora nos a ke partisipá den kosnan ei nos ta yuda, pasobra nos tin hopi aña, pa ta eksakto kasi 35 aña den e moveshon sindikal, den pakat momen aña ke mi ta hasi 30 aña den direktiva di sindikato. Ke men nos tin e trayektoria, nos a pasa den diferente kos i nos a siña dje lidernan anterior tambe, nos mester ta hopi franko dje esei i mi ta kere ku esei e lidernan mas yòn i nos tin ki mira ultimo tempu tin hopi lidernan yòn den sindikal mester siña di e lidernan mas grandi, mester ta habrí pa skucha wak e ego e bo no ta mira nos hopi den publisidat etcetera e punto ta. Kon bo ta regla i logra kos pa bo miembro i na final di dia pa e kasá dje miembro pa nos komunidat. Pero esei no nesesariamente ta dor di E bochincha pafó, e borotá i tur dia ta na e medio di komunikashon. No, interno bo ta bo kosnan riba papel, studia bo kosnan, pusha pa logra bo kos pa e bienestar di bo membersia ku bo ta sirbi. So ta esei bo ta pará p'e. Anto esei no tin nodi ta den den publisidat. Awor aki nos den situashon di covid. Anto e por ta e sindikatonan por yama tur hende huntu pa duna informashon, pero informashon ta un kos importante. Ora ku bo tin ke hasi uso di medionan di komunikashon, sea via Zoom òf via app, manda mensahe, esei nos ta purba hasi den e di nos organisashon, pero mi mester rekonosé ku e parti komunikativo, e parti di komunikashon ei nos mester por desaroy'é mas mihó. Ojalá despues di Pa mi kontestá bo pregunta, despues di situashon di covid aki, nos por krea e posibilidatnan pa mihó desaroyo usando teknologia kon nos ta yuda nos miembronan. Una bes ku nos tin esei, nos a sa ku Zoom ta traha bon, nos sa ku e sistema di app, nos mester por komuniká i interkambiá i e miembresia tambe mester sa ku e ta den un organisashon ku ta buska pa salvaguardiá su derechonan. Pero e mester laga sa ta kiko ta primié, kiko ta su dolónan. Si e no laga tende, si e sali fecha punto i bisa, ai, bo ta lider, bo mester sa ke koki ta un problema pa mi. No, bo mester indiká ke ta un problema. Anto, anto ora bo indiká, nos ta ban buska solushon pa e problema. Asina e interkambio, mi ta kere mi sugerensia tantu ta pa e lider, mi a duna mi konseho kaba riba esei, pero mi ta kere mi konseho pa e miembronan di sindikato i e futuro miembronan sindikal, Ban ta muchu mas aktivo ante bo bestuur i ban no pa kibra nan, ban pa yuda nan. Pasobra kere mi no, den e kompanianan ei mi ta keda ferpan di tende tin bia un hende ku ta ketu den e tradonan ta bula sali ta bisa bo sa Meulen na aña tal e tal tal mi tabata shopstuur o mi tabata tal posishon den direktiva. Mi ta bisa bon awo. Dikon bo no ta laseka yuda? Ki ki dikon bo a hala atras? Bo no tin nodi ta dirigente, pero bin ku bo sugerensianan, bin ku bo yuda. Pasobra wak ta unidat, union nos ta para p'e. Ke men ta un meta nos tin. Anto diskushon hopi biaha tambe. P'esei ami no ta kritika niun lider sindikal pasobra mi ta kere tur ku haña nan den posishon e mester desaroyá. Ami ta para p'e desaroyá, pero mi ke hasi nan konsiente si si bo no desaroyá bo ta kometé blundernan, bo ta kometé kosnan Ku e revolushon ei por keda pa pa largu tempu. Anto bo mester paga tino, pasobra e trabou aki ta un trabou serio, ta un trabou ku bo mester prepará bo mes pa hasi. I bo tin ku fiha bo ophetivo pa logr'é. Pasobra hopi biaha e loke mi a menshoná un ratu pasá, e asuntu di ban subi kaya, bo por pèrdè kontrol riba un situashon. Mi no ta bai pa e konsekuensia direkto, mi ta bai pa e logro di e ophetivo. Ku bo ta subi kaya, bo no ta logra nada, e kos ta bira un bomboshi i na lugá bo no tin nada di bisa bo trahadónan pasobra bo a pèrdè kontrol. Tur hopi biaha e kosnan ku ta keda negoshá internamente i i atrobe. Mi a bai kubri un biaha un konferensia internashonal di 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 sindikalismo Kaminda un dje kosnan ku semper nan tabata bisa ta ku bo no por aktua kontra e kompania, kontra bo patron, kontra bo empresa, pasobra ta e empresa ei ta kria bo. Bo tin ku simplemente traha kontra elaborashon di reglanan i rèspèt pa reglanan ku ta protegé e trahadó, pero bosan tin ku eksaltá e kompania, pasobra si e kompania ta bai bon i e maneho sindikal ta bai bon, E beneficionan ta redunda den bon pa e trahadónan, pero si nos ta bai haci daño na e compania mes, nos no ta logrando nada. Anto eynan mi ta kere e e experticio di e sindicalistanan di con pa maneha cierto situacionnan di conflicto ta trece beneficio. Señor Meulen, tin n'e momentonan aki paso hopi di nos sindicalistanan, nos tin un Bebe Royer caba cu no ta aktivo mas, nos tin mas hende ku ku ta birando grandi i lamentablemente no mi no sa, esei ta e pregunta, mi no sa si tin un institushon, pasobra mi no sa si atraves di e konfederashon òf atraves di tur e sentralnan sindikal tin un manera estrukturá pa duna training na e generashonnan nobo di sindikalistanan. Bueno, mi tin ki rekonosé ku último dos añanan esei a kai atras. Natural awor ku e situashon di pandemia ta pió. Pero esei e tabata te semper ku atraves di e unidat sindikal CGTC ku SSK. Tin un fondo einan destiná pa formashon di nos hende. Entonces esei a tuma lugá diferente trayekto riba esei, tantu nan riba leinan laboral, riba komunikashon, hopi formashon a krea. Pero bo sa kiti punto, e momento ku bo duna informashon òf krea sierto lider, ta yega sierto momento den tempu ku e lider tin ki choice. E tin ki wak su kontinuidat na trabou, loke nan ta bisa e kariera lijn di su funshon na trabou, òf e sirbimentu sindikal. E kos aki ta un pasion, meskos ku bo ta skohe pa bira un dòkter òf skohe pa bira un hende di kuido, ta un kos di pasion, e mester ta un pasion. Si bo hasié dis pasobra un par di hende ta haña bo leuk, nan ta pusha bo un ratu, bo ta drenta den e kos, bo ta haña sierto formashon, despues bo ta get back, anto ta p'esei bo ta haña bo ku hopi bia e lur e lidernan di turno ta keda hopi pasobra ya nan madurá den e kos, ya kisas nan no ta trahando mas kaminda nan tabata traha inisialmente pasobra nos ta un pais den komunidat chikitu, anto p'esei ora bo bai e konferenshanan pafó bo ta mira e otro approach ku institutonan di formashon grandi ku ta yuda desaroya pasobra nan bista ta hopi mas grandi. Aki na Kòrsou. Un dje kosnan mi ta kere ku ku ta stroba esei tambe e posibilidat pa e hendenan ta konsiente pa bira miembro di sindikato. So esei ta masha bou di e kantidat di trahadónan ku ta traha ta 40% nei mas o ménos ta miembro ku ta hopi bou. Nos ta kere ku tin posibilidat pero pa bo hasi esei ta konsientisá bo tin ki konsientisá hendenan pa bira miembro i nos tin sierto leinan ku tambe ku ta difikultá esei. Un hende ku ta riba kontrakt, un hende ku ta traha via uitzendbureau, difisilmente e ta bai bisa tene mi ta bai organisá su mes den sindikato. Anto esei ta kon nan kuminsá forka pa krea strukturanan tòg den e komunidat, anto esei ta e lidernan ku tin mester fors'é pa krea ku tòg e hende den instanshanan manera uitzendbureau, hendenan riba kontrakt por wòrdu sindikalisá, por wòrdu organisá i tur hende ta hala seka. Ke manera esei ta un punto. Esei ta un desaroyo ku nos tambe ta kere den formashon, nos tambe pasa den e proseso di formashon atraves di hopi tempu i ta kere ku esei mester sigui pa futuro tambe. Mi ta duna un par ehèmpel ku sindikalismo mester paga tinu riba dje, ta e kambionan ta bisa e future of work, e manera ku trabounan ta kambia. Bo ta referí na subimentu di kaya. Imaginá bo, djis imaginá bo ku henter aparato di parti atministrativo di gobièrnu ta traha na kas. Awor a surgi un malcontento. Con ta bay manifesta e malcontento? Pasobra bacamente trabou ta na cas, tur hende ta na cas. Lo bo tin ki yama tur hende nan sali fi na cas pa nan bini nan boca trabou pa despues nan ban protesta o whatever. Ke men nos mester ta cambia nos manera di pensa tambe di manera sindicalismo riba futuro con nos ta wak. Mundo a cambia. Si, anto purba tanto pa rechi miembro di otro forma, pero Tambe di sòru pa su kosnan ta reglá di otro forma. Awor aki bo tin ki regla atraves di bo kontrakto kolektivo kon un hende ta traha na kas, kon su kondishonnan, ken ta regla su airco, ken ta regla su internet, tur ku na kas. Bo ta mira kon e desaroyo ta kambia, pero awor, ok, nos ke pone hende den wèlga. Ke nos ta pone wèlga den su kura e kas? Boso ta na kas, e ta traha. Workout na kas. Kimen ta situashonnan ku pa futuro. Nos tin ki wak. I mi tin ki bisa den konferenshanan, ultimo tempu nos ta partisipá den vários, nos ta afiliá na un organisashon internashonal, anto nos ta bai den Zoom meetingnan, anto bot esei ta e diskushonnan ku tin pa nos paga tinu kon nos ta reach e konan, e típikonan ku ta bai bin den mundu sindikal pa futuro. Ya. Wèl, retonan grandi ku tambe ku tambe mundu sindikal tin ku afrontá. Empresario, gobernante, ciudadano comun, tur hende mester cuminsa prepara pa e retonan nobo pasobra tin cosnan cu no ta bay bek. Mas cu e e pandemia aki pasa pa olvido, cu Dios su poder, sea cu vacuna of sin vacuna, manera otro malesanan cu a bin den añanan anterior, den den hopi aña pasa, cosnan cu nos conoce como historia, y nan tabata t'ey, awendia nan no t'ey, pero ta tin adaptacion. Ban spera ku nos sea ku ku si òf ku no ku e pandemia bai nos por adaptá nos manera di biba pa un mihó desaroyo komo pais i pa un mihó desaroyo komo siudadano. Nos gratitut na señor Wendell Mullen pa a saka tempu i kompartí ku nos e programa djawe. Un miyon di danki. Sí, danki na bo Germen. Felis anochi. Un plaser i te na nos próksimo programa pa nos topa i bisa otro. Bon nochi Kòrsou. Felis anochi.